Yog txhob yog nruab hnub hmo ntuj ces haj yam nyuaj no. Thiab zoo li ob peb hmo tas los no, yeej los loj kawg tab sis mas nws los ntawm zos no nws tsis los pem roob os. Maj Kob no mas nws los puag pem roob pem loj heev. Yav tas los mas nws los qhov no xwb os, npaj no mas nws los pem roob pem loj pem puag pem ces tus dej xyoo no lawv muab pem khawb tas ces dej teb nkaug kiag tim qhov dej ces teb nkaug kiag lub tsev ntag no tus tsev dej na. Dej loj tiag tiag. Tam sim no twb nqis me ntsis lawm. Dej noj hoob ne. Pab tso. Twb los los? Twb kom peb nyob tod a. Nag loj tiag tiag li, yim pem no. Tib caij nkoj tos cov neeg tawm tas na. Haj xav yog nruab hnub yog hmo ntuj mas xyov cas tab no. Lawv tseem niaj hmo pw hauv no los. Txoj nag no loj xwm khuav na. Twb muab lawv nyab tawm lawm, muab lub nkoj, lawv muab lub nkoj tod tuaj mus tos. Xa cov nroj pem no qaug tag. Cov neeg tuaj saib coob tsis coob na. Vim rau qhov tias muaj ib tsev neeg nyob pem no na, nyob kiag pem lub plawv dej na. Muaj ib siav dej los sab tom no, ib siav los sab tim no. Ces lawv tseem muaj ib lub tsev rau pem no ces mus nyob pem no thiab. Ces thaum dej loj los mus ces nyab tag nrho lawv lub tsev lawm. Kob nag hnub no loj heev. Dej nyab loj tiag tiag. Dej loj tas tas. Ib lub tsev na, nyob puag pem no, lawv tseem muaj ib lub tsev rau puag pem no. Tib pliag nqis tas los ib vuag xwb. Hmoob mas tuaj saib coob tiag tiag thiab lauj. Tuaj saib dej tuaj saib yim pem no xwb. Yog tseem yog hmo ntuj thiab mas xyov pab no ua cas. Thiab txhob yog nruab hnub li no, yog hmo ntuj tsis muaj neeg pom mas nyuaj li ho. Ntawm choj ntawd, lawv lub lawv pab niam tub no cas Npab, qhov niag av no, qhov niag av no twb tsis muab xum ne. Cov no mas tej tseem dej nyab os. Qhov av no pheej tab mus ua pem tsi. Yog tseem yog hmo ntuj thiab mas thiaj li. Cov nyob pem lub tsev pem yog tus niam ntxawm no na. Yim no yim tus puag me tus me nyuam. Lub tsev nyob pem no. Twb tsis tias ntuj nag no tawm los. Tsis, kuv yeej tawm ua ntej thaum ntuj los nag, puag thaum lub 5 hli ntawd los. Yog txhob yog nruab hnub hmo ntuj ces haj yam nyuaj no. Thiab zoo li ob peb hmo tas los no, yeej los loj kawg tab sis mas nws los ntawm zos no nws tsis los pem roob os. Maj Kob no mas nws los puag pem roob pem loj heev. Yav tas los mas nws los qhov no xwb os, npaj no mas nws los pem roob pem loj pem puag pem ces. Tus dej xyoo no lawv muab pem khawb tas ces dej teb nkaug kiag tim qhov ntuj ces teb nkaug kiag lub tsev ntag no tus tsev dej na. Nej mus xyuas zoo na tus tsev dej los ntawd. Yog kawg mas. Ncaj tsev dej tshaj plaws. Zoo qhov kuv tseem muaj lub nyuag nkoj nyob no, tau kuv lub nkoj thauj. Tseem tshuav cov neeg tsis tau tau, tus twg yog nplej nkaj qab hnab mas thiaj xam, xyoo no kuv yeej ntshai. Xyoo no muaj nag os. Muaj muaj nag koj twb tsis tawm los ua ntej puag thaum lub 5 hlis ntawd yog. Tsis ntshai thiab. Los nyob txom txom nyem li lam los nyob no xwb. Pw ces coj nploos sab ntoo pem teb pem los ces sov ces dej dej tas ces cia li sab li ces peb pw sov. Ntshai kawg nkaus. Koj na no mas nws los kiag puag tom taw roob puag thav tom no los na. Puag ta mas nws los nag saum tom taw roob puag thav sab tom no los. Es tej tub nyab loj mus ntawd koj qhuav sawv xwb. Tsaib no, lawv hmo ntuj tsaib no nyab kiag dej kuj tseem ib do kiag, tsaib no nyab hmo ntuj. Ces nyab zus los ces ua cas peb tias ntshe tsis pom nyob ua tsev cas tsis pom nws tawm na, nws ua ib teg no cas mam pom ub nyob kawg. Peb tuaj ces nyab tod los ces nyuam qhuav nyab ces koj ntsia cov qos na yom, cov qos ces tseem tus tus no ces ntsia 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 ces nkaug zus nkaug zus los ces siav dej los npuaj kiag cov qos tom no. Leej wb tuav, kuv tuav leej, leej tuav tsis nyob, hnyav dhau. Nws ceg dej thiab. Twb tuav nkaus tus tes twb hnyav dhau nqa tsis tawm. Tab sis tseem yuav pais thiab, yog nrov plog pais mas tawm nrad no mas khwv thiab. Mas ua dej kom los rau lub sab. Tshoob los kiag plawv dej koj los mas. Yog nyob saum choj muab na. Saum choj, saum choj. Ua es twb tuav nkaus twb nqa dej hnyav dhau. Nws ceg dej koj na. Ces no nqis ntau os, ces no. Los tiag tiag li koj na no na. Npaj no mas yeej los nag pem uas taw roob puag thav pem no sab no ntev los dhau os npaj no na. Ntev tas xwb, yeej tsaus li no ntev heev los mam los nag txog no. Kuv tseem kuv twb npaj laib kuv yuav mus pem tshav nyuj tab sis mas kuv ntsia zaj roob no ces los nag loj heev ces kuv thiaj tsis pais. Koj no mas tiag mas yav tas los na, ob peb hmo thaum yawg Vam Leej Xyooj tiv xiam peb nyob tid mas los loj kawg kiag na, tab sis nws los hauv zos no rov qab nrad xwb, ces dej tsis loj, tab sis npaj no mas los pem lub roob pem no na, lub roob puag thaj pem no, ces los ntev heev puag ta na. Puag tag kis no thaum 9 moos ces yeej los lub roob pem roob no na, tab sis thaum los loj loj ntawd kiag, thaum tag nrho ces mam los rau qhov no. Qhov no yog txhob txhoom siab siab no ces dej pais sab tom no tag nrho. Yog mas. Qhov no siab thiab, qhov no yeej khov lawm, qhov av no khov. Txoj kev qub tus i xwb ces. Lub cav mas tej lub cav mas tej zaum tseem nyob hauv tej hauv. Thauj los, xuas nkoj thauj los. Twb yog tseem tshuav yog lub niag nkoj nyob ntawd. Ntawm qhov vaj ntawd na. Tsis khwv, yog hmo ntuj tsis muaj neeg pom mas tsis hais li. Tsis paub cas na, kuv vaj ces taug tim kuv qab tsib taug tim no xwb na, ntag yeej daj kuv na. Ces kuv tsis xav tias ua cas yog hlob pem pab tsis tsis khiav ces ne no ces nyaj ko taw no mus txog pem. Nws tsis zog lauj kaub tais diav nyob ub no nws yeej tsis laib. Tsis ntshai, tej niag khoom ntawd mas mam li npaj dua. Tsuas yog pab yog ntawd nce nto saum tsev tas. Tsuas yog cov sawv daws los tas poj phais xwb. Tej neeg khoom no xwb mas tsis nyuaj. Kuv twb kom pais nws tsis kam, nce nkoj tam sim no tsis pais ib pliag mas pais no thiab. Tos ntawd. Yog koj tawm thuam yog nce tam sim no xwb tsis pais, tsis pais, tsis tau pais no, dej nqig mam los no. Nyoos yawg kiag. Yog tseem tsis tau ua cas thiab. Ces yog qhov ntxhab mas cas, yog twb tsis toob kas no. Dej loj tiag tiag li. Dej nyab los ti nkaus ntawm tej no. Lawv lub tsev no lub thaum ub lawv tuaj nyob yawm av xwb. Tab sis lub tsev puag ta peb thaij thaij yog nyob ntawm no na. Tus siav dej no nws ntws kiag los mus li no, ces nws los ua ib ceg no pais rau sab no lawm, rau puag nram no lawm, ho ib ceg ces pais rau puag tod lawm. Ces yog lub tsev nyob rau tom no. Nyab kiag qhov no na, puag ta ces nyab loj kawg nkaus li, kuv yuav coj peb pais saib. Peb sawv daws caum kuv pais na. Ho zaum no puag ta ces nyab los rau tej no na. Nyab tej no ces yeej av ces nplaum ntxias ko taw ces loj av tag li no li na. Xyov puas tseem hla laib qhov no tid thiab. Txaus ntshai tiag tiag na. Yawg no tawv tiag tiag li, xam maj tsis khiav li na, dej loj npaum no. Lub caij ntuj nag no yog yeej tsis kam, tsis tau tawm li. Kuv coj peb pais saib seb yog lub tsev dej nyab li cas na. Ua npaum hias thiab na. Ub, nkos tiag tiag li, zoo no xwb ntag, av ces ko taw ces zoo no li xwb. Tob xwb, tob tiag tiag li. Dej nqig lawm, puag ta qhov no ces caij nkoj xwb na. Txhub av txhub tej no puas tas li lawm. Ub, qhov no tau av zom dhau lawm. Muaj ib lub log tsheb los daig no na. Txaus ntshai tas tas li. Dej nyab tag nrho pheem no na, cov nroj tseem qaug pawg lug no. Puag ta ces dej nyab los mus rau tej cov ntsa vaj sab tim no, qaug tag nrho na. Ces yog lub tsev ces nyob rau qhov no. Ces sab tim lawv cov tsev tim no no mas ho siab puag saud lawm ces dej txawm loj los los tsis ntshai na. Ces ntawm no ces thaum ub muaj ib txoj kev qhov no nrad ces dej taug kiag txoj kev. Tob kawg, qhov kuv hla no twb txij nkaus hauv caug thiab. Zaj nram no dej nyab thoob plaws lawm. Puag ta ces dej nyab tej no qaug tag nrho li no. Ho lub tsev pem toj no mas yog lawv lub tsev yuav yas na. Lawv ib txwm tuaj muag yas no ces lawv ua lub no muag yas. Ces dej nyab los mus kuav tej no hub. Nej ntsia na, lub tsev muag yas mas dej nyab ti nkaus puag saum qhov dub ntub saud. Ces yog lub tsev nyob hauv nram no xwb ces tsis lwam li na. Ces tej no ces dej qaug tag li, nroj qaug tag li, dej muab npuj. Ub, heev tiag tiag. Dej nyab kiag no los mus rau nram npawg lub tsev na. Lub tsev no sawv daws pom sawv daws yeej tias txhob nyob txhob nyob no los yog kuj tias tsis ntshai thiab no ces zaum no dej nyab los mus heev kawg kiag. Tsis tas li ntawd, nim no pheev qos na no na, qaug tag nrho txhua yam txhua tsav li. Dej nyab nej ntsia ntawm cov taws no, dej nyab kiag puag saum cov taws txij nkaus saum yav taws ntub ntub ib qho ntawd, ntub tag nrho li. Tiag tiag li, kob nag no tsis yooj yim li. Muab yawg lub tsheb nyab thauj kiag, muab yawg lub tsheb coj mus ua vau kiag puag nram no. Puag ta ib co hluas tuaj muab tsa lawm xwb, cov nram no yog yub ntoo. Tej xam kas xim tej khoom ib puas tsav yam no ces ntub tag li na. Tej no ces puas tas li no li. Txaus ntshai kawg kiag cov kwv tij na, puag ta ces ntuj los nag loj heev li. Tej no ces nyab tas huv li lawm. Puas tas ces peb nyob puag nram lub tsev nrad thaij tuaj na. Thaum dej loj loj ntawd na, thaij tuaj ces thiaj li pom li no xwb. Tab sis mas zaum no dej nqig ces kuv tuaj txog ntua rau pem tsev, zaum no ib txhia twb tuaj tsis tau lawm na, ces kuv tuaj lug puag pem ub tuaj xwb. Ces qhov no yog sab nram uas npawg lub qab tsib taug na. Lub qab tsib taug. Tej nab taub tej ntoo no kuav tsheej pawg no xwb ne. Cov qos tom no qaug tag nrho. Los mus xauj yog lub tsev ib pliag na. Tsis dig. Nab kiag los hauv tsev no, tej no ces kab cua nab pawg lug xwb. Ntub tag li, cov kwv tij, txaus ntshai tshaj plaws li. Tej khoom no ces ntub tag li. Cov taws no los ntub npaum. Tej no txaus ntshai tshaj plaws li. Ces tsis muaj neeg thiab ces kuv thaij li no rau peb saib xwb. Yog lub tsheb ces dej muab tshoob los pov puag nram no na. Dej muab tshoob los pov nram no puag ta cov hluas muab tsa lawm. Lub tsheb no yeej tseem siv tau, yeej tseem niaj hnub caij na. Tiam sis puag ta yog nres rau thaj tsam pem no, ces dej muab tshoob los ib nyuag ncua rau qhov no. Ho tej nroj tsuag no ces qaug tag nrho cov qos ntoo no. Cov qos ntoo no zoo kawg na tab sis mas qaug pais tag nrho li na. Heev no nrad ces txaus ntshai tiag tiag li, tsis tau luag nyob li. Zaj pem no dej nyab kiag, dej ntaus kiag puag pem no los mus rau ntawm tsob ntoo ntxhov ntxhov ntawd, mam los nyob rau, los mam los nyab lub tsev no los mus txij nkaus duav na, yog muab xam los. Es tus dej ces nyob kiag ntawm no xwb. Tsis yooj yim kiag cov kwv tij, tej no mas txaus ntshai xoom khua li. Lub tiaj no no ces dej nyab muaj ib tug laj kab nyob qhov no tab sis mas tus laj kab no pais tag nrho li zoo li no xwb. Txaus ntshai tiag tiag. Tej nyab tej no heev tas tas li. Thaum dej los ntaus kiag lub tsev li no lawm no ces cov dej ho fee hlo mus rau sab tom no. Muaj ceem xoom khua li ua nroj qaug tag li no. Lub cooj qaib nyob qhov no. Dej ces kuav lawm cuag li no ntag, txaus ntshai sim neej kiag. Tej laj kab no vau tag li no. Heev tsis heev li os. Me nyuam yaus twb tuaj ua si pawg lug tej no nag tu lawm. Txaus ntshai kawg nkaus na. Tsis plev thiab. Ces coj peb saib li no xwb na, muaj li cas peb mam sib ntsib dua.